na boba tombulisha ko ni projet bateka mikidi yonsu ya mai munda mwa misuli mitunyunguluka nyuma ni vile na imana libumbuka da chimenga na jijika pinye muhabe memo sokweta luhangu wa kusumba bakabe leyin hakaji badulo ngole danshila ka papa nvuni mulondo wani mugwabo dibe dilo somba lufango mulusomba ku 3500 katwa ka lufango pinje badi ba mabine lusomba mwabawo mwabumbibe kulwa to mwabao bomutu di habulevara kaba kunanga di banga wanyanga bulevara bunyanga to lelo fadi umona no chindo cheza kurwa to luvalo andwa ngativalera mulusumba ku 3500 katwa kagasa banga dinkela hanyana $1000 sa kubudo wa mulusumba ku 3000 lugali yo ku $1000 walu facho lo jikanal papa waru sibivu binyangoka njinjinga ni mujumwane tukalambai mai kalambai mwenye mututu to concert wa bantu miyo mwenye yemulo mugo yidro mutuchi le concert habeto mwenye uju wimana kene bilomba nya sapoji muto. Les travaux de réhabilitation et construction des routes dans la ville d'Mbujimai au Kasaï oriental ont pris une vitesse de croisière. Le projet pilote Tchilegelou, initié par le président de la République Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, évolue très bien sur tous les axes. Les travaux avancent, 11 chantiers sont ouverts par l'entreprise Grexet. Sur l'avenue Lusambo, les travaux d'assainissement sont très avancés et cette avenue, porte d'entrée de la ville d'Mbujimai, aura son deuxième collecteur d'évacuation des eaux. Des pierres et des gravilons sont disposés en couches superposées pour protéger le drain et autres dispositifs d'évacuation des eaux. Non loin de là, sur l'avenue Lumumba, l'entreprise Grexet a déjà rechargé la route et fait des essais sur la couche déjà reprofilée et compactée. C'est une semaine décisive car la pose de la couche de fondation n'est qu'une question d'heure. Au rond-point Cohydro, les travaux de terrassement avancent très vite. Ces travaux sont destinés au remplissage de béton des semelles de fondation. Ville connue pour ses érosions, Grexet utilise des techniques fortes pour la canalisation des eaux. Pour le moment, je suis très content. Je vois comment on mélange les ciments pour faire du bon béton. Merci au président de la République. Au rond-point Moualoussé, l'entreprise Arémir a fini la construction des caniveaux. Le vice-président de l'Union pour la démocratie et le progrès social Kasaï oriental s'en réjouit et remercie le chef de l'État pour ces travaux de grandes envergures. Je remercie le chef de l'État pour avoir songé à la population est-kassaïenne. Il a prouvé qu'il est fils maison. Ça fait longtemps, pendant tous les régimes précédents, on n'a jamais eu ce genre de travaux. Le boulevard Laurent-Désiré Kabila à Mbujimai connaît lui aussi de grands travaux. Des collecteurs sont construits aux côtés des canalisations. C'est du jamais vu, du jamais connu ici chez nous. Depuis que nous sommes ici, très jeunes, petits enfants, on n'a jamais connu des travaux de telle envergure. La ville d'Mbujimai est réellement en chantier. La population remercie le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour avoir songé au Grand Kasaï et construire des routes qui vont durer dans le temps. Kololwe, nuni wa samba samba. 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 Sambila wa sabuka lubilanje. Kololwe, nuni wa samba samba. Kololwe, tindesha. Tembu yonsi ya Kasaï chalanchia. Naya kuna akaji akome. Bantu ekunina mai molu. Anyanem susu kabainebla inyan kananga bantu lele kusanga Chikolole nuni wa samba samba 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 Sambila wa sabuka lubilanje Chikolole nuni wa samba samba Chikolole tideja Songa kashi kanyika chindumba bana Upidi wa mkashika uchina kane Basa bana ubatana umbe Ibwadila jabantu kachena kumbala Kakwela bakunye ngabyo
samba samba. Kolole. Muni wa samba samba. Kolole. Muni wa samba samba. Kolole. Muni wa samba samba. Sambila wa sabuka lubilanje. Kolole. Muni wa samba samba. Kolole. Deja. Balori bali benda maploma mubianza. Mijimo ya kukwata ipeli bana. Ya kujambi banda mushinga bwa bikati. Wanjila kupana bitali bikwinji. Itali kupita wakasubila kina. Bantwe kubyafa bantwe pita. Uje kata moma koku kabaicha kwamba. Chikolole. Nyonyi wa samba samba. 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 Sambila wa sabuka lubilanje. Chikolole. Nyonyi wa samba samba. Chikolole. Deja. Bene taxi ba mwanga divai. Bene tutuba top ba mwanga divai. Bene matanda ba bengi mwakwasi. Wakola watali bai kwa saku kwa. Baka babi baka ba mwanga divai. Ishinga jabo sonku mwanga la mwamuso. Kumwanga la ekushila mikanku laba. Chikolole. Nyonyi wa samba samba. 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 Sambila wa sabuka lubilanje. Chikolole. Nyonyi wa samba samba. Chikolole. Deja. Semuna ambula, semuna uzi. Bantwe kupata kumsangi mochoko. Nuyaya penye kukatanga ngupu. Tuya kubantu ntutukeza mukoyi. Kuchi sasa tukasala bawe wane tukana chiteku mujibuneza ula. Meshine tushama kenya na nibowa. Kasai kashiri mikangu zokola. Chikolole. Nyonyi wa samba samba. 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 Sambila wa londa bena kwabwe. Chikolole. Nyonyi wa samba samba. Lela penye ntamba wa bakasha. Kwetu kakujimini ni Frank Chola wetu. Wenu apabila amba tujanu kumbushimai. Kumbushimai lelu jinji sanga jabuni bwa mujimu mfumu wajitunga mukutula ani mijimu ya mfumu wajitunga mumbushimai itutubikila ni chilejelu. Chilejelu mu français. Chilejelu mu français exemple. Nyondo ba mona hani manyaha ndikumpala kwa bank lelu njinu leja miabi di ma chantier a chilejelu. Miabi di benza ma canal. Tuya Lusambo. Tu as venu Lusambo nangu anamu mfumu na mila bwani chilejelu ani mijimu ya bunyi milo mbushimai milo botutu balanda bana ba balanda bwalu babunyi na bana batu balala kubisugi ya mbushi baita abi mushinga mufachi mpangu pemkao bahana pangu siti chibombo bahana nzembo ya lampadeur mvuluka archino mwena siti mututu tukweleba moi mwela henda nzembo munjile bela lampadeur mu aveni miki twasakira munu nutulonda kanu humoi bwa kupartager mission kutuminangana wa intuvula twasakira kujibana beto abambikila bwa site ditalala bihaho bijugo kubune na bonso na onjinu leja mijimu ya projet chilejelu chilejelu mbweto twetu balanda ani bana ba balanda twetu bafuni mpangu yetu mbuwa bwa kufika kwetu bwa bukola tulala 19h bwa kumona nzembo bwa bukola kajile tukana na chaîne lampadaire mina twasakira fachi bine na bichidibilo twasakira bwa matériel aka alwa bwa shit katende twasakira encore du fachi twenza ya pression kajindo babana betu bwani haji bwalu bwimpo butulila katwe jimbila to twakwila imwishi bwalu kimantu baso batunanga to kukatanga bajani alugila ikwenu yekwe kwa alugila ikwenu nango haji bwalu bwimpo bwenzeka twakwila imwishi bwalu bakwa kabena basanga to bakwa bamba ni kasai ko kalongoloka balu bakatwa kuna maito bakwa bamba ni balu batunungu basalo lendo bakwa bamba ni balu batubimpa be moni bobo alo ni nzembwa ni mai katwa kuikisha to twasakijira njinu leja projet chilejelu
Siti Djitalala. Siti Djitalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbuji-Mayi. Siti Djitalala, c'est dans la commune de Bipemba, non loin de la concession de Mutombo-Djikembe. Siti Djitalala, c'est un endroit urbanisé, aménagé et disponibilisé pour vos constructions selon le goût et les choix. Siti Djitalala, c'est la vision moderne dans une nouvelle ville. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Kassaïennes et Kassaïens, voici l'occasion pour vous d'acheter un terrain, une parcelle ou une concession à valoriser en y construisant pour vos business ou vos projets agricoles au Grand Kassai. Franck Cholawetu et son équipe vous aident à acheter des terrains et y faire un suivi du déroulement de la construction. Les terrains sont là à différents prix toujours abordables, de 500 à 5000 $ américains. Ici, construisez selon votre choix, goût et préférence. Contactez-nous au plus 243 425 180 47 40 plus 243 97 94 25 826 Baluba kwetuka kujimi tuibaka ikwetu. Siti Djitalala. Siti Djitalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbuji-Mayi. Monsieur l'abbé Jean-Pierre Titeng, moi Moussidi Wakala. Honorable Mathieu. Atudi mu avenue Djilunga mu commune wa Djulu. Avenue Djilunga. Djilunga njinena. Kadi tumvuja mushinu jibenza kanala kambagenza bishi. Yo kanala mbagenza bimpa bya menemena warwa avenue konso ko bato mwini kani avenue wa manyano. Na sho mwikala mbakwa janga, na sho mwikala mwesnel, na shefenye uwanga to mwene moto ubona avenue wa manyano wa hamadika wani. Batu bitabene yo avenue wa manyano. Kadi hadi bamwenza afa tudindi sanga jaburu barwa pangu yetu ikavu mifwa nyanga nyeta moye bumundi meme ndi mudu hangu ina ilolo tukavu nuntonda ngavu sokulu fanyise meme nyito kanyanga munyana benza mujumwewo jitu kwanu ja kompala meme to nzambi mutufurusa sifotika labuchiro tachi meme kuti mona fere yele injo udiamira fachi bishi to bwa fachi njingamenye fachi akora bobo musaso bunyindo ya bavu bamwelele menji mabiawo abapinga nyina waruwa muntu mututano ndundu muchimano ndundu awo utufinga nyina muntu awo yeye kadibu amenja adi utwelela kufuruka jitonga jabweje yeye mutangana kumpala kadi wami maya ajaho ekabishi yo mayi jifwe kajawo aji afuma urusakalo wa mukasha bakwa mundambo afuma urusakalo ayeko asambo kanjila ayama kweka angatana vene Djilunga angata kanala kajika ya kusenda vi ayema fweka ndambo bwa kunyisha kwako bachena beza ndambo wa kimbanjwe katwanga jetoni kwa kato kiburi bayaya kachera tengabera kabiri munjere to akadia ilana munda makanadamu beto mimpa beto njibenza beto benza beto mwimpa mena beto arme to sibi gari kana jina jachi sakari papa wani
Béton, Fatih Béton. Fatih Béton, tata. Eyo, toi ça qui dit là. Puis moi, même ce que tu as le hangour au Kusumba, Bakabi, Laying, Hakadi Badulong, et là. Ka, papa. Vous n'y voulez pas aller dire sommes le fango, Molo sommes 3500 francs. Pinja, mais nous sommes moi bao, moi bon bibé. Vous l'avez dit, moi bao, bon moutou de Boulevard, Kabaguna de Bango, Wanyanka Boulevard, Bunyankato. Les love du Mona, nous tinto, Chezagrometo, le Pablo and Ramat Valer, Moussou 3500, Katwagasa, Vangadin Kalhania, women dollars. Come do a Moussum 3000, Lugario, women. While you fetch all the canal. Papa, what's if you be Yangoka? We be never look to Blomcano Lotaglamum. Lord Lutubulamcan. Toi, ça qui dit là, Balameto du Baté déjà, Angisumba Impang, Bihaho Bijuho, Nachabia 1500, $1000, $500. Angisumba, Baba Longolola. Balameto du Coussi de Bambi, la Chola Canal. Dis-nous les gens, tu n'as pas de Zabani. Tu te chebes un bougement en Chani, urbanisation quand vous m'importez. Tu vous dis pas que vous chassez. Bako sanjira kama mwanya machine na hita to. Bako sanjira mubulu bwani, mulunga nyi dwajikalu. Kadilelo tini bala bateketa mwana yonso gani machine. Nangu mbimpa kweza kunjila ya minyena ihuya kana. Twasa kujila fachi beton, bala betu bonsu sumbai pangu bihahu bichijugu mbujimai. Kasaya kaka tema luwe hela nyindu mvo lulolu bibe. Wakasai. Mukulu pa kula kwe basi. Loko wakule hebe mukulu. Twasa kujila mukulu. Weto. Bish. To tetu bimpa. Wotu mga ate mo. To mga ate mo. Anka ate ka tutubigila mubobo, mubena makani. Kasi mugafu munyaunga, nyimo na bantu nyi masanga matukanchi. Masanga diku bwa chimbalo tuba mone fachi beton mu pouvoir fachi beton bele kumenja kwa nyukutulongolula ko aveni mwini wabobuvu amanyano le tukatuma na aveni mukale propre. Kika tutusanga bituni disanga ya boni bigol. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes des tout rangs, vous qui venez en Mbuji-Mayi et visiter la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Papi que fosse tão muito mukono wa bele kabam.
Elan tolérant ilunga wati yoka. Ilunga mamutile. Kabala imwibi amuvileo. Mugalwa mamutile mbie. Gaston Bayi wantu bangale. Limbogu mwene kasi. Ei moyo wani wati bangwe. Democracia de yoka. Ei ngomanya bafumundi bena mugande. Ei la wa mamo. Silembe ayi musomba lwa mwabagai. Tolera wanyunda gaswabu mwana. Ilunga mamutilembi wabajinenda gabena bananga nende. Ei la wa mamo. Mudimina jilene mukombela mbaza. Ei la wetele. Tambwega dile mupata mugunda wa ei la wa. Mugalo abangolela chitugulu bitatu wanyi kumungamba eyela wekele ulazela baluma mwakulu atabilambe lawa silebyanyi wakala tasemiza mwakana neshimwe eyela wa mamo wakala tasabata myakana nilwembe eyela wekele tutobunena bwa pesa watilambe lawa eyi wambe sumalala ngofimilala eyelawa mamo elawa nyimufika tamba bakunza Emmanuel Mwamba Brisley. Udamba nendila mwadalumba lumba elawe tele twamba nendila mwadwanya magaye elawa silembyanyi ni mwadwalumbwela titunga wele eyelawa mamo tagangibishandike ngasuwa bantumba eyelawe tele mikuyimba kwale lungushikila kwani vile wetu musunsu kabikole musunsu kama mushindu wani udumwene kabo vile anu kuma mama arter manenem hadi walukile hanyuma hanjilo maibiji mikidi mubisunsu la bikole anu projet wa chilejile mutombulu shakoko bwase njile mikwabu minena nikadi mine mijimina efase to na cartographie ka vile alukila bomu dinjila wavu babigeleni ngwa monsignor Nkongolo kachituko kuto jilo atatu kanyenda kachituko wakasavubu kachituko kariko kwikala ko kumushindu wani batufukulila ko kunjilai vile mwinu ruma kumweneka myaba ya bonyi nifwa ni vile mwina mujimina bwalu na shamoto mwino dimakarche mako kayuma kufika to jile mikese kai koko mine kai koko impraticabilité mwikala vraiment notoire kadi turbamana koko espoir mukesa muhatuka mu population bogumana milimu dibenda benz kadi to amerika yikadar mu marter manena to yalugile koka bidu marter makes bwani musoko anta ko kuchimfwa nchimbi kichinji meme makwam tudi hanyuma projet wa chile jilu chichitamba kujimija ville nkuhanga kwa madrin solution mine di batwala ku bangila ku independance et di solution mi kala nu temporaire balu maya nkoka amvul ka batu bakaya baka déverser mu misulu to bien que ville wetu d'antore ku di misulu minena e ku bilange e ku muyi e ku kanshi e ku nzab kadimi kidi abatu bayana ito bakayile kelana mu nkachu mu ville kaba ibamanyani nisoko na itanta myabidi bamona bo bagima shama na shala mu nkachu mu mbanza ya bantu to na bo batombulisha ko ni projet bateka mikidi yonsu ya mai munda mo misulu limitu nyunguluka ni mani ville na imana dibumbuka da chimenga na jijika kanal kadi kambulish ngatoambulisha baditengembele da mai monjila njijika kadi kwaya tunala tukala tukashigijila munda mo misulu to nyabi ditugemena na ikabumbuka nukabichi tudi tujenga ni projet kala ikoko ke manyinyi mo abudi mwemanyi na to alunguluka ba mo intensifier ba mo financer ba limikide ifika no todo mu dernier deversoir kashama ngabwendo sofrenda nkashama kachovo mwene kato bwalu mikilidi beyiba kama tukwa bidayi nambulishe koko bwali ngo myabika vibumbu kayimana
kaibumbukuto ngashamu vusunsuka parce que bantu kabele ndikande didi mwagwenza nudi mu mwabambula matadito tudi no VD bwanjila ya mungacho mwa ville tudi no VD ya bwanjila yonso ya dessert agricole hadi muntu ni muntu ma attribution yenda uyenza solution du mweneka kali population uchidwendo ujila kananzala wakandundu kabukula njiba kadi moko kushamfuko asima udi 25 30 20 dollars amwa bagay sudi mwena kala ngwachi hoy udi tuhoy mukulu muhigilambe ugaja jama kuwaja bana ba musok mwailu wani uva gusiwimba bwani ela wetele tiba kulenga jagwala so mwailu webo so baba mwimba nung mama mujibula mama pompo akanda udamba nendila mwaja lumba lum ei mwena mwambwanyo tambwa gadila mupata ei tilembi ta mwajenga sama nikena bunena ei ngakumone ela ngakumone ela wani ngakumone ei ngakumone ei ngazingita ela mundaji wangu mundaji wangu mundami wangu ei mundami wangu nakani moyo wangu nakani moyo wangu tatu wani ngimunka shamba be kajisi kimabele kibaze mwina nko hidro banshila bertesco tini ko hidro kibaze mumufu mwanyi mema kimuko hidro bwalu tufamanya bwani bena bilumbu bantu ba mubobo ni bantu ba munka shamba to kimbene bilumbu to avumvo bwanyi ngashamba lubondayi bobo mbantu bakana pinja avubumvo bwanyi kari chai tu peze kia tu bantu bakwa bumvo bobo bwanyi to bantu abatunyi bilumbu kabatunyi bilumbu to mwabuti bimanyi nenebeo mbele beton vanu mvulu lokati beton ujishika bele beton wa mwipati bele beton mvulo lokati mvulu ujichi mashini na shama kwa bwe ba mao wa makola o mahita menza noerera mwabiu monyaji shinji chiseka beton mwaba wenzi bishi ukoseka party eluka tolu shaleku elu lubandeku kimpinje mwabe hatu ibagula monyi mashinya kama bangu ita mwabe beton monyi fachi beton fachi beton monyi ki beton mwina nyeye monyi mubula nyimubu chamba beton wajike me monyi tinyi mutu itulela tungana nuina tuetu beton ujanu ko kufachi beton fachi beton umele munyeyo beton chene mwe na chimemo mulo na chenyi tutumba to abishika bitu to abone tutwele beton katemba kumungula to bwalu mbenza beton manyikele kwenza mwabe mbimanyi na mwabiyo ujamble heba fachi chin ya munwelela beton mwimpa munka shamba chakumpala jinganji mwele twasa kijilu muchilejelu chiji mubayile kumbujimai chibiji mwambile bwanyi kwetu kenjibishi kakujiminyitu angata meswenda atuma muji mubanga kutume kubwanyi tumone hetu bwanyi kaba tusekito bwalu deja mumana ku raisonner bwanyi chilejelu nimona chilejelu chijimi aba yabunyi njile yabunyi ya minena ya mikesa ijanu chilejelu ujambanyi kalamba ina shamutu ta concern bantu abe na sha 100,000 njinjinga ni muji mwane tukalambai maga kalambai mwenye mututu to concert wa bantu million mwenye yemulo muko hidro mutu chile concert habeto mwenye uju wimana kene bilomba nya asapoji muto urutu chile concert mwabe ukumbana bimp mwenye chintu chimana kuenzeka kumbujimai deja ni fachi beton chintu chimana kuenzeka bwalumbu mana kujikosa kontra njingela bana beto bonso bakasai moyi lutumba jansi mbele moyi ngwele ni wewe mwanetu mwina ujuko kubwa chilejelu mwanetu jinyi maluma so boba kukeba kujibana beto babuyimba jikaba yeba kumanya to nyiba manya malumi mpaji muwe bwalu ajimuma abunyi bikolo to asakijila frank chola wetu zambi wa mujulu akubeneshi wa avance nyimi jimu yeba yiji nayi bwa kwenzela bana bamwena kasai kwetu kakujiminyi franga chola wetu twasakijila samba samba chikololwe nyonyi wa samba samba chikololwe nyonyi wa samba samba sambila wa sabuka lubilanje chikololwe nyonyi wa samba samba chikololwe deja semuna ambula semuna uji bante kupata kumsani motoko nuyaya penye kukatanga ngumu nuya kubandu ndutukeza kukoyi sasa tukasala bawe wanetukana
Kasai twashiri mikanguzo kola Sikolole nyoni wa samba samba Sikolole nyoni wa samba samba Sikolole we nyoni wa samba samba Sikolole nyoni wa samba samba Sambila walonda bena kwabwe Sikolole nyoni wa samba samba Ela penye tamba wa bakashama Ela penye bena malaba babenga Ela penye tamba wa bakashama Ela penye kwetu kulaba mukunza Kulaba mukunza ne masia bantwe Ela penye kwetu kulaba mukunza Kanza mukunza ne masia bantwe Ela penye kwetu kulaba mukunza Mazambala mukunza ne masia bantwe Ela penye kwetu kulaba mukunza Sigaya mukunza ne masia bantwe Ela penye kwetu kulaba mukunza Enda mukunza ne masia bantwe Ela penye kwetu kulaba mukunza Sai mukunza ne masia maduba Ela penye kwetu kulaba mukunza Elu kipita mukunza ne masia maduba Ela penye kwetu kulaba mukunza Ipendo kupita ne suki ya kumutu Ela penye kwetu kulaba mukunza Pena kongo kweza yindi nanga mumitima Ela penye kwetu kulaba mukunza Kwetu leza yindi nanga zaditunga Ela penye kwetu kulaba mukunza Pena kongo manya yibalushi balelela Ela penye kwetu kulaba mukunza Masai wetu kwenza yibonso chitu chimwe Ela penye kwetu kulaba mukunza Sikolole nyoni wa samba samba Sikolole nyoni wa samba samba Sikolole we nyoni wa samba samba Sikolole nyoni wa samba samba Sambila wa sabuga lumbilanje Sikolole nyoni wa samba samba Sambila wa sabuga muwaye Sikolole nyoni wa samba samba Njisanga dia bana babantu Jikenga dia mwene mibalelu Njisanga dia bashomere ni twafanyanga nabo Jikenga dia muka jimusela kulubanza ni bana Njisanga dia ndumba mu hotele Jikenga dia mwana mwena Kasai Njisanga dia bukwa bisambu Jikenga dia kerezere mu dijimba Njisanga dia batrafika mu comptoir Binsonji bia bene misambu mu kwimbalelu Njisanga dia bapastera Jisama dindi naji Biuma mbinjika kubianza Bunkumba bana bantombogele kumbelu Njisanga dia baloji muchanda ni yeki mwanji kukenga Jikoba kujikoba Muntune atula byonsu bilinabi Bakusungila moyi wenu